Kardom, aphrangsi nelimen Bordong Kinghi ke-ap. Lasi nelitum a-video nangkelangdunver akorte lapen ingjir atum aphan neli ning aklong pen nanglitum aphan ning kangsam akardom chipilo. Si pini abangke video nangpaklangji, video keme vanji pu abangke kali, lapen kaprek kaprek vlogs nangpaklangji lapu ta kali. Si nanglitum video theklongle pinlo lapen neli sitame video selamji apor ave, si video ke-uploadji aphan apor chelongledet apotsi neli video abang selam longledetlo. Lasi pini abangke nanglitum pen kachingki-i adai pu isi kachingki adai hadi, labang hirjir abangsi neli masapso ketok do. Lasi neli video abang nangvanpi thekthe apotsi la hirjir abang le arjulonang. Lasi video pangchengche aphrang kadokave sitame neli channel subscribe kelang pute nanglitum sitame subscribe iknon. La aphrangsi kelang longverji aphan bell icon ber iknon. Pen jongsi nanglitum pine nangkarjuji do, nangkethanji do, nangpakengdunji do pulote la comment box along nangpachini iknon. Lapen video klangbomji si kadokave sitame channel abang subscribe tekang-et le, video lang de, video langle aphrang subscribe tekangnon bat kadokave sitame. Lapen chamsapsap pu a-video angthun ke doverji, chamsapsap alamthe a-video ke klangbomji apotsi nanglitum sitame kaike kelang longbom ketheklongbomji aphan channel abang nang subscribe dun iknon. Si ilitum angbong ke bidi sore jakong kadokave le chepachoi nang pusitame ilitum un-e lapen theklapledetji apotsi ilitum akacherap ke nanglitum ake-subscribe lapen ke-share pi henlo. Lasi anuttin a-YouTube channel kedo atum sitame subscribe, share, comment, like abang chohangdet titi adim abangke lalo, ilitum sa anut kaprek a-YouTuber aphan ta thangta rap un thekthe lapen ke neliphan sitame nanglitum ta nangrap un thekthedet tahai, nangliphan sitame neli nangrap un thekthedet tahai. Apotsi ilitum akacherap ke lake like, comment, share pidun lapen subscribe, lahenlo ilitum kacherapdun nangthek ke. To tangte pini ahirjir abang arjuponnang, lasi hirjir ke hiripin nang nohok hok konat nane puta perform dun ta avelang lapen ketok si konat ne keparjudun tangho puta avelang lapen ke neke tok ta thokte pinlang hirjir ke lapen ke tok puvoiphit sitame pu-an ning kere pensi tok pe-oi pe-ai lason chot sitame pini abangke ke karjume-o lapen choklimledet tahai, karjume senji pai kali. Mate nanglitum pen kachingki-i adai, kachingki-i athe hadi. Lasi sapso nanglitum pen la hirjir arjurappetji aphansi neli ning hanglo. To tangte puthot hirjir le arjulonang, kadokave sitame channel subscribe tekangnon lapen like pi tekangnon, anke video pangcheng pilonang kadokave sitame. To tangte ahirjir le arju pilonang de. Sumsi ili so Karbi, bochedun ili Karbi longri, kaike seng arong kachipi, ketang pu-an abolon kedopi, paklar verlonang ipi longri. Sumsi ili so Karbi, kethek kere aphai nangbatsi, klemjam damjam non nangmansi, virang ranglo non Karbi longri, pusi longri raikom unji. Sumsi ili so Karbi, Ru Semson Sing Ingti ikithikpi adim, konaso adimsi nangmanpo pini, virpo non Karbi longri, mekri jangnang ili so Karbi. Sumsi ili so Karbi, soitan puajang aphansi, man peng kepinang ili, tangsinang ili ha sengring, Ru Semson Sing mekri nangjangring. Sumsi ili so Karbi, jakong chepherang lonang ili, Vaisong Thongnokbe ajakong do pini, thura nangbar non o so Karbi, Amri Mirlong Chinthong Nilip Nihang kedo-an a-Karbi. Sumsi ili so Karbi, raikom dunnang ipi longri, pini ipi longri volu pen pusi, nangraikom dunnon o so Karbi. Konaso adimsi nangmanpo pini, virpo ne pilongri ansi. Sumsi ili so Karbi, vangra nangbar non pini. Sek-ik chive nang ili, boi chipilo nang pini. Raikom veklo nang ipi longri. Sumsi ili so Karbi, kheipi ili kachipu ale kopi pini. Cheraikomlo nang ikhei muti, cheraikomlo nang jutang jubat. Vangpet non sarla riso ejang kedo-an. Arjap thip nang ipi longri apharman.